ti Masakbayan. Ket ita, isagot mi kada kayo, ti paggibusan, ti serye tayo ita alawas a napaulwan, tinaikuskuspil, dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Sige, inak ibaga kadagiti naganak na. Di na siguro kayatan at imaantiin na poy. Iso na pa nagpatulid iti daraas. Nabartak ngamin iso anatulid. Diyak mo't imbaon ang mapan uminom iti arak. Ay, dahi talaga min arak ti amuna. Awan lang arudon ti makan mi. Sige, mapanak iti balay da. Mabit lang nga rod. Sumurutak. Pare, isang atdakan dito daraas. Ayan ko ka day. Isang at. Hindi ka di langit. Awan ti mamartak iti langit. Impierno asiguro tado. Uray kayam daras. Sa dalata masingkan dito eh. Impagtamom adaraas ditoy. Kunam siguro adanom. Iso nagdive ka. Ipagkadakan pare. Tapno may isang atda ka. Sige, bagat. Kung ba't kano kailalam kabiyag mo. Amumot adaras ditoy. Ni, kuna manusaan ka nga umay dito, Cleofi. Sa uplang day jemot at masuruna. Awan lang arudon iso amin mi. Nainayon pa'y day ito yung panakadisgrasya na. Agyaman ka. Tawan na tukul ato lang mo. Kasla ka mo't igatan niya. Ta saan ka apulos anablo. Apaymanan nga igat. Tingamin igat, oray musmusam, nagalis kat makalibas. Asta ka, natulid ka lang arudon, ngam saan ka anan ano. Day ti pakakita, may ti kinalain ko. Nalalain ka pa'y kumaano makabiro ka iti trabaho. Oray basurero laang. Mayatan day jaya pang suportam kada kami. May kita basueron. Imbag pa'y day jaya, tama ko na nga trabaho anadalos. Ngam si ka, anya ti ammom, agbartek. Iso day ta, natulid ka di na oras. Ito ay amet, akin pagayatan, iti panakadisgrasya ka. Ingkogtar na ka siguro ajay nakaladawan iti ininom yung arak. Naut-ut dagiti sugat ko. Nagasgasan na kadagiti bat-bato iti dras. Suyatak to pa'y iti arak dagita sugat mo. Imbaglaangan, tada nagpautang iti kwarta pagbayad iti ospital. Nagutangam. Ado a tao, ngam ada porsyento na. Iso nga inton agimbag ka, ikagumam abayadan. Saan ati aginumtin into na ram. Tala, wanan. Ikagumak ti agiremedyo iti pagbayad. Rumbang laang tano mabayag ka ang makabayad, umado ti utang mo. Nagrigat ka ti kastuyin at bayad iti utang. Iso aliklikam ti arak, ta isagmak na ka. No maulit pa'y daytoy, makaamukan iti biyag mo. Di na kun ibibiyang. Parikutla ka na yung tititid mo. Apay ka di akanayon ka, masursurun kanyak. Masurunak, tano saan agapukin ka? Saan apimanaw ni Lolok? Papanan ka di ti doktora nga anak ko. Mapan kami ag medical mission iti agduduma barangay nanang. Kaasimat dagiti awan kwarta na amapan iti adayong ospital. Nasaya at day tanga intuyang da. Tamakatulong ka dagiti marigrigan. Inton adu ti matulungak. Mapanak to ijay sa bali a pagilian nanang. Anak ko, nasken ka di pa'y amapan ka ijay? Saan mo ka di akayat amapanak iti sa bali a pagilian nanang? Panagkunak, agbyag tamet, uray adda ka ditoy. Ado ti matulungam, no dito'y ti pagtrabahuam. Sa bagay matkit ni nanang. Nasaya at ti tumulong iti pada a tao, ngam ti agpabak na nga imot. Pudno takunam, anak ko. Natanon man ti kasangay mo pare. Awan ka din ti plano mamangasawa. Maamakak pare. Amangan no agbisin tulaang ti pamilyak. Samay sa Jack pa'y nasarakan ti kunkunada akapisi ti pusok. Iti damo mi tinagden na kini Cleofi. Kaslawan pating gatiragsak mi. Ngamidi agrigat kamin, ay na. Nalaos ababawi ti marikriknak. Siguro, oray ni Cleofi. Kastamot ti marikrik nana.
Isua kanayon nga agniwat ako nam. Saan nga man nasaya ti masapa ang mga asawa? Naragragsak mo't lang ti biyag, no awan pa'y ti asawa. Pagkunamat. Una, tanuag bisin dagiti ubing, ay na, parikot. No agsangit da, parikot. No agniwat ni misis, parikot. Sana mabiibos a parikot. Ay sus, narigat gayam. Ay, magtawan pa asawa. No tarakan la kumaadingwen, isublik idan. Ang tao damat ngamin. Si kakadidaytad, Lolo Dolfo? Nay, si Kamait Maestra. Nagranata mo't dito'y tsindaan. Uwan nga rod, Lolo. Kumusta nga iti lugaryo? Nabayagan ajak napnapan ijay, manipod imalisak iti pagisuruan. Ay, uray siyak, Maestra. Pimanawak mo di jay. Tajak magustuhan ti ugalay jay asawa ti apukaw. Ha? Si katipim manaw? Idinto tabalay mo day jay, Lolo? No papanawak ida, kasanuda nga'y. Ang masan arumba nga iso ti agari iti bukod mo abanay. Rumbang ka day nga agsubliaki jay, Maestra. Rombang laang, Lolo. Kukwam day jay. Nubastusan na ka. Pagtalawam, tapno saan amarwam. Imbag ta nagawid kan, Lolo. Mailiwak unayan kan ka. Mailiwak mo tayo, iso nagawid ah. Kumusta kayo, Lolo? Napanan nyo ka di. Iti balay, iti may sakabsat ko. Kumusta kayo matad? Ayan ti asawam. Ada di ta kwarto, Lolo. Agpapaimbag, takagap-gapo na iti ospital. Nagsakit? Natinag iti deraas ta nabartat, Lolo. Ado ti sugat na. Barang pagnakman na daytan. Daytamo ti kunana, Lolo. Imbagak ngamin ang makamon iti biyag na. Nung maulit pa'y ti pan nakadisgrasya na. Nabayag aditay na panijay lugar tayo. Kasano nga tan ti balay tayo ijay, Mare? Uwan nga rod. Anya nga ta no mga latamot iti bakasyon ta. Tain ta agpasyar ijay. Kitaan ta, no anya tinagbambanagan ti balay tayo ijay. Alaman nga rod, Mare. Kasta ti aramidan ta. Ay, amangan mo't no nagbalayan ng tinagdudo mga insekto. Intaman kit dingag paiso. Pagpasyaran, kan agdalos tamot tan ijay. Ay, kunagayam ni Ami, ijay ti sumaruno apag misyonan da. Apag iso, intadalusan, tapno adamot pag naudan na inton mapanda ijay. Ay na, nabayag aditay pimasyar iti lugar tayo. Makita ni Ami dagiti sigod a kaadalan na ijay. Dagiti sigod anang ikuskuspil kan kwa na. Ay sus, napuno iti sapot ti lawalawa iti unag ti balay. Madlaw lata, anabayag nga awan nagnaed. Anya nga tangal daw tiyo umay daami kan dagiti kakadwa na ditoy. Inton umay samot ka no alawas, hanggang saan nakasigurado no anya nga aldaw. Sa bagay, inyo mandan sa kano kadagiti opisyalis dito iti maipapan iti medical mission. Amo siguro dagiti tattao no anya nga aldaw. Nalabit akasta. Sige, urayon talaangan ti awag ni Ami no kaano da nga umay ditoy. Mare. Hello, anak. Nakaawag ka mat. Kaano kayo nga umay ditoy kadagiti kakadwam? Inton lonisan nanang. Ado ka nung amin ti agurigor kan aguyag dita ko na ni Kapitan. Kasta ka di. Saan kami ngamin arimrimwar, tanagdaldalos kami. Nasa isayat no saan kayo pa'y arumrumwar, nanang. Apay ngay, anak ko. In kami kumagpasyar, tanakadalos kami matan. Amangan no maakaran kayo. At the outbreak kanu ti uyag kan gurigor dita. Iso akasapulan ti tattao ti medical team. Kasta ka di, anak ko? O sige, saan kami pa'y ngarod arumwar?
kama ti masabat ko, pare Conrad. Nagapwam. Ay na. Ay, umayak ko may di balayo. To may kawisan. At ay patrabaho nila kay Asyong. Sus, nuyak ka mat. Ay, Anya ti patrabaho na ya. ipasimpana ka no ti pagyanan ti anak na. Ay, agtrabaho ak. Tapno at daigatan ko iti agas ko. Nakaroon tauyak mo Nih. Anya ti taltalyawon? Italang ang nakitak ang nakalukat ti tawa ti balay na kuribot. Ha? At dadanga ta. Malagik mo kadipay ni Kuribot. Ah, Manon atawan, tinapalabas. Itaka no tiyo umay dagiti do doktor ije pagadalan. Ita ka di Jay. Wen ka no, iso ti imbaga ti midwife ditoy. Kado anak ta ipanta ijay dagiti ubing. Aguyo ka nagurigor da. Alaman, taubak dagiti duang anak ta. Ubam ti inaudi. Amo ka din ni kumparem a Conrad ti iyo umay dagiti doktor. Amo na, mapanmot la Jay. Tagoy uyak mo. Imbaglaki di tada umay ditoy. Awan ngamin maigatang iti agas. Darasan tayo, tapno da tayo ti umuna atamingan ti doktor. Di kag danag. Datayo ti nakauna. Asidagda ka di iti ayan ti pagyanan ti doktor. Impalista akong tinagandag iti anak ta. Ala, umasidag takit di iti ayanda. Nakaduan ta ida, inton paayaban ti doktor ida. Awan ka di pa ti doktor? Atan, imunagan di ta pag-check-upan. O sige, orayan tayo nga rod nga awagan da tinagandag iti anak ta. Edwin Jr., umayan. Ni, inawagan ng ti doktora ti anak ta. Kaduantan iti asidag na. Sige, inta ka rin. May ka na na. Da kayo? Anak yun ni Edwin Jr.? Si kakadiday ta ko. Ami? Nagkutong kamatan. Wan, siyak da ito eh. Anya ka diti marikrik na ti anak yo? Agpaiso ka di dito May saka na doktora? Awan imposible, basta nasa ti tao. Uray marigrigat kami, ingkarkarigatan mi. Umay kan iho, eksaminan ka. Kasla imposible da ito Kasla jak mamati, Edwin. Wan karot. Doktora itan ni Kuribot. si kakadiday ta, Ami. Na, siksi kamatan. Kan pimintas ka. Anya ka diti kakaskas na ang Conrad. Kasanwa nakaadal ka? Kan gagat, abuyugan iti anos, Conrad. Imposible da ito Sige, umangas ka iti naunag, ta eksaminan ka. Marunawak iti bain, itay nakasango kami kani Ami. May sagaya man a doktora. Ura siyak. Idi nakita ka. Agayatak mutan kan kuana. Ngam, sa anak amay kari. Inkuskuspil tayo. Ngam isukat din tinagbaligi iti biyag. Ket, makunak. Asan gayam anasaya at timang kuspil iti pada a tao. Ditan papagayam, tinaggibusan, teseryetayo itaalawas anapaulwan, tinaikuskuspil. Dito'y drama tayo, ti Masakbayan. Insurata para iti radyo ni Steph Mero. Ken iti direksyon, Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Kanda ito'y ng estasyon
Agyaman kami, itingkay panang tarabay.